Pamiarsa, Tumpek Landep pinaka rahina suci umat Hindu Bali sane kamargiang nyabran ngenem bulan apisan nemonin rahina Saniscara Kliwon wuku Landep. Samian umat Hindu ngamargiang rainan Tumpek Landep ring mrajan, sanggah wiadin ring pura miwah instansi. Sembah bakti rahina Tumpek Landep magenah ring sisi ungkur Mako Polres Buleleng, sane kaenter pamangku, taler karauhin Wakapolres miwah pejabat umum Polres Buleleng. Daweg galah semeng, prawartaka sane madue amongan sampun nyuciang piranti dinas sane malakar saking logam, sakadi kendaraan dinas, mobil, motor, senjata api, amunisi, saha inventaris logam sane lianan. Pinaka manggala prawartaka rahina Tumpek Landep, AKP I Ketut Swastika maosang, panyucian miwah pangubaktian Tumpek Landep puniki sampun rajeg kamargiang ring Polres Buleleng. Kaaptiang samian piranti sida kawigunayang becik, inggihan ring tugas kepolisian, keselamatan kerja, miwah antuk nglandepang idep mangdane sida antar ngamargiang swadarma. Swastiastu, jadi kami di Polres Buleleng dalam rangka upacara Tumpek Landep, di mana hari ini adalah pemujaan Sang Hyang Pasupati. Jadi kami rutin setiap tahun melaksanakan persembahyangan untuk memberikan upacara kepada alat-alat yang membantu kami di sini, ya, seperti kendaraan, senjata api. Yang intinya lebih dalam dari itu adalah untuk menajamkan idep. Ya, jadi kita lebih bijaksana dalam mendukung segala kegiatan di kepolisian ini dengan melaksanakan upacara Tumpek Landep. Yadiastun akeh sane mantenin logam, nanging semertin Tumpek Landep wantah nglandepang idep, cita, budi, manah, mangdane manusa sida madue pikayunan sane ning. Yasari Yuli, Bali TV.